Yazi Black Flame Records. izinto zinokwenzeka You're all going to die down here. ulahlwe kungekho sidingo. Karabo baby girl eliculo ke lakho. I'm so sorry. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know Betty asiye kwesothando ndahluleka sendifokase komculo kanti mame beat ezinto ezindikhumbuza ukarama uslenda makhebula intambo yegedlela zange ndabhipha nogwelo kodwa uboma ndiseka ndaxolisa inhliziyo ndazibhaqa senemlahla zanga yahlala kakuhle nesistori seyanhlula sekunzima nokusiphalaza kancinga siyandikhathaza bebigele ndixolele nale ntlungu izahlula ndiyayazi bebigele ukuba umethi ukuhethile ngale mini ka-oktoba bebi kwam ndikudampile andikusimanxeba ngale ngoma ndakujuza ndizasoloko ndikuthanda inhliziyo yam uvulela inhliziyo yakho ndibulele inyembezi kulo mqamelo waphefumla ngenxeba bebi kwam amsoso nasekapa mna ndilumni kanti baqhasa amatha kombi basobe ndifuna imali ngathi nzima umashonisa. somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the pain. Taking bengaplananga ulahla kodwa izinto zayenzeka ndakulahla phansi kwezathu ungaboni ndakhusela jonga ngoku wonwabile ngathi Christmas ifikile ungawari ngomethini yindoda nolugile nge-25 ezikamashe kwalapho kwaphuka uthando waphuka umalambane ikhathi yayilalezikwa indlala ibetha le undenza umntu obantwini nabalekoti emadedeni inkalanzinzi kwifemeli yakhipha ini i-depression wawubufuni i-attention ngempilo yam ndinemission wawundenzela i-fashion thule kulo situation ifune i-solution waqala umkhwele entloko wawuzibona sokutho zange ndatyhapha ndalahla ndacela ubrenda avule indlela ngoba le ndlela inameva